Kardom Karbi Anglong. Pini avideo ke lalo, non kimi alarmarjan. Alarmarjan pen ke lalo, Jonghe Mongvepi, KH Production ahin pen kebondapon, ilitum labangso alarmarjan langlong ik daprangpo, lasi pini ke labangso alarmarjan aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso alarmarjan along chepajan abangpi lake nonap chethang klong actress alangli men ke Sami Malin, ilitum labangso alarmarjan along alangli chepajan theklongji. Labangso alarmarjan along chepajan abangphu lake most handsome actor alangli men ke Vijonson Teron, alangliphan sitame ilitum labangso alarmarjan along alangli chepajan theklongji. Labangso alarmarjan along kelun atum mate singer atum men ke lahei henlo, Vijonson Teron lapen Mila Terangpi, alanglitum asisi ilitum labangso alarmarjan along ke ilitum arju-ik longpo. Labangso alarmarjan along mohor krenepdun mate cameraman abangphu ke lalo Montu Kro. Nanglitum labangso alarmarjan mate video album nanglitum lang-ikji pulote official KH Production YouTube channel alongsi nanglitum lang-ik longpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen nonam chethangnei video hai mate actor actress avideo lang-ik velete nanglitum handshake channel official an subscribe iknon lapen like tap iknon lapen comment nangthan nigiri. Pini video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.